Wonderland. There can be only one winner. Get ready to brawl. Fight! Fight! Crossover!
Bubble 4!
Push
Get ready! Maximum! Like that! Whip! Footstar! Whip! Throw!
Down! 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 Down!
Advancing guard!
Want to request a team yourself? Check out my membership by clicking on the join button below and see how you can have me playing the team you want to see. Also, don't forget to leave a thumbs up and subscribe to receive more content like this. Thanks for watching and I'll see you later!